Ito namin inabangan yan eh. Ayan o, lalaki o. Ayan o, dolphin. O, ayan o. Dami pre. Ayun o. Ah, yawa! Ayan! Ayan o. Lalaki. Sana. Meron. Lang yan eh, sa lugar na yun eh. Ayan o. Wow! Mamma mia! Ayun na. Ayan na. Tuna. Tuna. Ang dami tuna. Ang laki tuna. Dami, oh. Bag! Ayun, oh. Pinda kami dun, oh. Tuna. Dito malalim siguro yan dito. Tsaka buhangin. Nakatalong pa eh. Milig sa mga buhangin eh. Dami dun. Ayan na. Kundi. Hanggang doon lang pala. Sana all mga ano, magaling mag-dive. Oo, papunta doon. Bag. Sana all magaling lumangoy, yawa.